Форумын студентъёслэн гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттон, кылем-мылемъёсты выльысь уже кутон ласянь ӵектосъёссы трос дипломъёсын пусъемын. Етӥнлэсь гозыз, синьыз дӥськут лэсьтыны луэ шуыса ваньмызлы тодмо, но егит тодосчиос верамъя, уйпал буртчинэз эшшо но паськытгес уже кутыны луэ. Солэсь можно лэсьтыны порох, отын пластмасса лэсьтыны можно, можно сое применять как и косметикаен, и шампуньёс и так далее. Туж трос направлениос, кытын етӥн может использоваться кариськыны. Студентъёслэн наука удысын рос-прос тыршемзы сярысь мукет кунъёсын но тодо. Соин ик матысь дыре куд-ог проектъёссэс Азиысь кунъёсын улонэ пыӵатон сярысь вераськонъёс мыно. А милям со проектъёсмы вань как раз, кызьы можно производительность биотехнологиосын лэсьтыны, ну, выль сиёнъёс. Кызьы при этом сиёнъёс можно лэсьтыны не тазь тань бакча вылын будэтыса бен, а отходъёслэсь. И кызьы шуыны самое-то. А технология, биотехнология, отын производительность 10-лэсь, 100-лэсь тросгес, чем это бакча вылын уже это будэтыса. Соин ик ни со технологиос отын туж яралозы. Кылем-мылемъёсты пайдалыко уже кутонэн герӟаськем проект но вылӥ дунъет басьтӥз. Студентъёс кыедлэсь газ поттон амал, биогазоустановка малпазы. Со газэз юртэ шунтыны кутыны, нош кыедэз нимаз оборудование поныса вылӥ ӟечлыко сюй поттыны луэ. Со понна калифорнийской нумыръёсты уже куто. Таӵе амалэн биогумус лэсьтон Европаын кутӥське ни, но асьме егитъёс сое пайдалыкогес каризы. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.